Timothy Arege mwanasiasa kurwa ebunge ya Kitutu Chacha North me kaunti ya Kisii nikabairega kuboria umugusi bwensi kumubwatesia nabaigo gusuguma iganga yaye Dr. Fred Matiang'i asobochoria bonene bole busyo gukona emarago baya lero asebirero imeyeronge ewodi ya Munyerero Arege nigochinga kicho aboririe abamenyi bensemeyo kwenekeligwa amagenderero wanchiriria konde bwensi gutayo Nkoligine kerogo kyobujumbe 2027 niki sababu chikogera nkogoligi obujumbe obone chinke enze getanga nintu atebetenga financial bill into yetageti omujumba ka mereria ga kekuro ya tolete irobo tako bonene to umiete bakabona yetageto monto mare mo gochioka ni president nga yaye kinekibe oininje na morigereti shaya to itire pi twaerire pi eta que tomo mromo le muevo te vi president ngente que itira banta batakansa ya sturwete steady boy inde tayari kokori gasiyo ngento que nenda to kwani ani kisemi cheita bana baita miasta boka uchi university ngaro mu chumba kwa tanga twakoriro mukia kabisa awe akege kuba ndaita ko te baiga abana miasta ekerengo ya kubwatu burayobo ine skuru yemo weti abana miasta tiriye constituency ngima.